Daripada peristiwa yang ibrah kita perlu ambil adalah di waktu malam itu baginda Rasulullah dilihat daripada kanan ketika mereka kaum muslimin sedang tidur, maka sahabat waktu itu tidak nampak Rasulullah berada di mana. Yani Nabi bangkit di waktu malam dan berada di hujung askar, yani tentara sedang rehat semua. Salah seorang sahabat Nabi tengok Nabi sebelah tidak ada, maka risaulah mereka, didapati berada di belakang saf baginda Rasulullah SAW karena ada api yang menyala. Maka didatangi oleh Abdullah bin Mas'ud. Ketika itu didapati Sayyidina Rasulullah bersama dengan Sayyidina Abu Bakar bersama dengan Sayyidina Umar sedang menggali kubur. Kata Abdullah bin Mas'ud, manil mayyit, siapakah orang yang meninggal dunia? Katanya Dzulbijadain. Abdullah Dzulbijadain seorang anak muda beriman kepada Rasulullah di usia 16 tahun. Beliau awalnya seorang yang berjaya dalam berbisnis, namun karena beliau beriman, ahli keluarganya merampas semua bisnis. Bukan hanya bisnisnya dirampas, rumahnya, segala kekayaan yang ada, bahkan pakaian yang sedang dipakai oleh Abdullah Dzulbijadain pun diminta dirampas oleh keluarganya, sehingga beliau hanya mendapatkan kain seperti kain goni untuk orang letakkan beras itu, dipotong jadi dua, satu diikat sebagai kain pelekat untuk menutup auratnya, yang satu untuk menutup bahunya. Datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mengisytiharkan Islamnya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Katanya, siapa nama kamu? Diberitahukan awalnya adalah nama yang ada nisbah kepada berhala, diubah namanya oleh baginda Rasulullah, diberi gelaran Anta Dzulbijadain. Bijadain, kain yang lusuh, kain yang tak layak untuk dipakai untuk sebagai kain untuk sebagai kain pakaian untuk dipakai. Tapi karena tak ada selain itu sahaja. Kata baginda Rasulullah SAW ketika Dzulbijadain meninggal dunia pada saat bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Tabuk itu, maka Nabi sendiri yang turun untuk menggali bersama dengan Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar. Sampailah cukup galian itu, Nabi sendiri yang turun, katanya berikan kepada aku jasadnya. Maka diserahkan oleh Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar kepada Rasulullah SAW, diterima oleh tangannya yang mulia, diletakkan di atas kubur, di dalam kubur. Maka beliau mengangkat tangan, ya Allah, Allahumma inni amsaitu anhu rad fardha anhu. Wahai Allah, hari ini, petang ini, malam ini aku redha kepada dia, maka redhailah dia juga wahai Allah. Kata baginda Rasulullah, kata Abdullah bin Mas'ud, andailah saya yang jadi Dzulbijadain karena doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibrah yang perlu kita ambil di sini adalah jangan risau karena hidup susah, tapi risaulah bila terlepas peluang untuk melakukan kebaikan. Dzulbijadain kehilangan segala kekayaan, tapi tidak hilang iman, tidak hilang Islam, tidak hilang prinsip dalam berpegang kepada agama. Hadirin hadirat, mari kita hayati bulan Rajab ini dengan peristiwa peperangan Tabuk yang terjadi di bulan tersebut, dengan ibrah yang dijelaskan sebentar tadi, agar supaya kita keluar daripada majlis ini bersama dengan bulan Rajab yang masih ada berbaki, dengan penghayatan-penghayatan daripada peristiwa tersebut, sehingga kita termasuk yang mengimarahkan bulan Rajab dengan mengambil ibrah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas perkumpulan kita pada malam hari ini, yang mestilah kita membaca dan melihat serta memahami serta menghayati. Perkumpulan kita pada malam hari ini adalah terjemahan daripada beberapa firman Allah Subhanahu wa ta'ala dan sabda Rasulullah. Sehingga dengan memahami firman Allah dan sabda Rasulullah dan menimbang majlis kita dengan keduanya, kita akan memahami betapa besar dan betapa mulianya dan betapa istimewanya majlis kita pada malam hari ini. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Sesungguhnya masjid ini dibangun karena Allah, maka janganlah kamu beribadah, janganlah kamu berdoa kecuali kepada Allah. Bukankah kita beribadah kepada Allah di rumahnya? Bukankah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di rumahnya? Bila kita menghadiri majlis seumpama ini, terlihat dalam mata kita dan ingatan kita akan firman Allah Subhanahu wa ta'ala,
inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kamilah Allah yang akan menghidupkan orang-orang yang sudah meninggal dunia, yang menghidupkan orang-orang mati untuk dihisab. Wa naktubu ma qaddamu, dan kami catat amal perbuatan mereka. Wa atharahum, dan langkah kaki mereka ke rumah Allah juga dicatat untuk diberi pahala. Bukankah kita datang ke rumah Allah Subhanahu wa ta'ala yang daripada Bangi ataupun daripada mana-mana tempat lebih dekat atau lebih jauh? Tujuannya apa datang ke tempat ini kalau bukan oleh kerana ingin mengimarahkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala dan ingin berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ingin cari muka dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah hakikat majlis kita pada malam hari ini melalui firman-firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengimarahkan rumah Allah, berdoa kepadanya. Juga kita memahami majlis kita pada malam hari ini adalah beberapa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idza marartum biriyadil jannah farta'u. Kalau kamu lalu taman-taman syurga, singgahlah dan petiklah sesuatu daripada taman tersebut. Apakah taman syurga itu wahai Rasulullah? Halaqah ilmu atau halaqah zikir? Bukankah kita berzikir? Bukankah kita bersolawat? Bukankah kita mendengarkan bacaan Al-Quran? Bukankah kita mendengarkan tazkirah daripada asatizah menyampaikan sebentar tadi? Demikian timbangan majlis kita bila ditimbang dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lebih daripada itu, beliau bersabda mengenai majlis-majlis seumpama ini. Ketika berlaku di zaman baginda Rasulullah, para sahabat sedang duduk berzikir. Kemudian Nabi bertanya, kenapa kamu duduk di sini secara berjamaah? Kami berzikir kepada Allah atas nikmat Islam. Kata baginda Rasulullah, demi Allah kamu tak duduk bersama-sama kecuali untuk berzikir sahaja. Katanya, wahai Rasulullah, demi Allah kami duduk untuk berzikir sahaja. Kata baginda Rasulullah, saya mengambil sumpah daripada kamu, bukankah aku tak percaya, tetapi aku melihat Allah Subhanahu wa ta'ala membangga-banggakan kamu di hadapan para malaikatnya. Kurang apa istimewanya majlis kita pada malam hari ini? Bukan karena siapa yang hadir, tapi karena ianya adalah ditimbang dengan firman Allah dan sabda Rasulullah. Ianya menepati daripada kedua-duanya. Mana-mana majlis di atas muka bumi ini yang neracanya sesuai, yang kalau ditimbang dengan neraca Al-Quran dan juga sabda Rasulullah dan berkesesuaian, bertuahlah mereka yang mengadakan, bertuahlah mereka yang khidmat, bertuahlah mereka yang hadir, bertuahlah mereka yang mendengar, bertuahlah mereka yang mengambil bahagian dalam majlis-majlis tersebut. Kerana majlis seperti ini adalah kita ingin meraih redha dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berada di bulan Rajab seperti mana kita dengar sebentar tadi. Terdapat beberapa peristiwa yang terjadi di bulan Rajab yang kita diperintahkan untuk mengambil ibrah dan pengajaran pada setiap apa saja yang terjadi di atas muka bumi ini, baik terkait dengan tempat ataupun dengan masa. Di antaranya adalah hal-hal yang berlaku bila kita melihat di dalam peristiwa-peristiwa yang terjadi di bulan Ramadan, berlakunya perang Badar dan juga nuzulul Quran, maka kita mengambil ibrah di bulan Ramadan peristiwa-peristiwa tersebut. Bila kita berada di bulan Rabiul Awal, maka yang kita ingati adalah tentang kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bila kita berada di bulan Muharram, salah satu yang kita ingati adalah peristiwa hijrah. Walaupun hijrahnya Rasulullah di bulan Rabiul Awal, namun penetapan kalender Islam itu dimulai dengan dinisbahkan kepada hijrah dari bulan Muharram. Maka bila tiba bulan Muharram diperingati tentang hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bila tiba musim Dzulhijjah, maka yang diingatkan kepada kita adalah peristiwa hajinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian setiap masa yang ada peristiwa-peristiwa dan kejadian-kejadian yang terjadi pada bulan dan masa tersebut, kita diminta untuk mengingatinya demi untuk mengambil ibrah akan munasabat yang terjadi pada masa-masa tersebut, sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim kepada Nabi Musa alaihi salam, supaya mengingatkan kepada Bani Israel, wa dzakirhum bi ayyamillah.
inna fi dzalika laayatin likulli sabbarin syakur. Wahai Musa, sampaikan peringatan kepada kaum kamu Bani Israel bi ayyamillah, peristiwa-peristiwa yang terjadi sebagai tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa yang terjadi di zaman Nabi Musa adalah diselamatkannya Bani Israel daripada kejaran Firaun. Peristiwa yang terjadi di zaman Nabi Musa, hebatnya lautan terbelah menjadi dua untuk Bani Israel menyeberangi lautan tersebut. Peristiwa besar terjadi di zaman Nabi Isa dan Nabi Musa, turunnya al-manna was-salwa, makanan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan banyak lagi mukjizat-mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada Nabi Musa dan Bani Israel, diperintahkan untuk diingati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah peristiwa yang terjadi di zaman Rasulullah lebih hebat daripada peristiwa-peristiwa yang terjadi di zaman-zaman sebelum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bukankah beliau Rasulullah adalah nabi yang teragung dan termulia daripada seluruh para anbiya? Yang terjadi di zaman beliau jauh lebih mulia, lebih hebat daripada apa saja yang terjadi di zaman nabi-nabi terdahulu, walaupun semua menggambarkan tentang keagungan dan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Di antara peristiwa yang terjadi di bulan Rajab Al-Mubarak ini adalah peristiwa peperangan yang besar, peperangan yang terakhir dihadiri oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu peperangan Tabuk. Seperti kita dengarkan sebentar tadi, kalau dalam bulan haram tidak boleh terjadi peperangan. Namun ketika itu musuh yang sedang mempersiapkan tenteranya dan juga ingin menyerang kepada kaum muslimin di kota Madinah, mereka yang memulai peperangan tersebut, mereka yang memulai ancaman tersebut, maka menjadi kewajiban bagi kaum muslimin untuk membela diri daripada serangan musuh. Pada saat itulah baginda Rasulullah menyeru kepada seluruh para sahabat untuk keluar melawan kepada bangsa Rum yang ingin memerangi kaum muslimin pada ketika itu, setelah diprovok oleh orang-orang Yahudi dan orang-orang musyrik agar supaya bangsa Rum mengeluarkan kekuatan dan ketenteraannya untuk menyerang kepada kaum muslimin. Yang memprovok adalah orang-orang Yahudi. Wahakada terjadi peperangan tersebut, kaum Rum bersiap sedia untuk melancarkan serangan kepada kaum muslimin. Baginda Rasulullah mengajak kepada kaum muslimin dan terhimpun lebih kurang 30.000 tentera. Pada waktu itu jumlah yang sangat besar untuk berhadapan dengan tentera yang jauh lebih besar lagi. Namun yang perlu kita perhatikan pada peristiwa ini yang terjadi di bulan Rajab, tepatnya pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, peperangan Tabuk, yaitu nama tempat yang menuju ke arah Syam, yang Syam waktu itu dikuasai oleh bangsa Rum. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah mengisytiharkan kepada para sahabat untuk ikut dalam peperangan tersebut, terdapat beberapa kelompok yang merespon seruan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk menjadi ukuran kepada kita semua bagaimana menyikapi seruan yang datang daripada Allah dan Rasulnya. Bukankah diperintahkan di dalam Al-Quranul Karim, ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum? Wahai orang-orang yang beriman, bila diseru kepada kamu, bila dipanggil kamu oleh Allah dan juga Rasulnya, istajibu, respon segera, jawab segera. Kalau kamu menjawab dan kamu mentaati seruan tersebut, akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kehidupan, yakni bukan sembarang kehidupan yang mana kita berkongsi kehidupan dengan makhluk-makhluk yang lainnya, kehidupan yang bermakna, kehidupan dalam keadaan iman, kehidupan yang menjadi hamba yang taat kepada Allah. Apalah arti kehidupan bila tidak ada connection dengan Allah Subhanahu wa taala untuk beriman dan taat kepadanya? Jika kehidupan hanya untuk makan dan minum, apa bezanya dengan binatang-binatang yang juga hidup, makan dan juga minum? Orang beriman punya kehidupan yang bernilai bila ia dalam hidupnya berpegang kepada konsep taat kepada Allah dan kepada Rasulnya. Bila diseru, dia segera untuk merespon seruan tersebut. Namun
Seruan yang datang daripada Rasulullah pada ketika itu tidak mendapat respon pada sebahagian golongan orang-orang yang hatinya sakit, yang hatinya lemah pada imannya, golongan kaum munafikin datang kepada Rasulullah dengan 1001 alasan. Golongan orang yang suka cari excuse, golongan orang yang malas untuk merespon seruan Allah, namun tidak mahu dilihat malas, tidak mahu dilihat penakut, tidak mahu dilihat dia melanggar perintah, tidak mahu mengakui kekurangan dan kesilapannya. Maka dikemas kesilapan itu, ditutup dosa itu dengan apa? Dengan alasan 1001 macam alasan. Yang satu dengan alasan katanya mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini bangsa Rum ada wanita-wanita cantik yang dibawa oleh mereka. Saya tak boleh sabar kalau ikut dalam perang, nampak wanita-wanita itu nanti terganggu saya punya niat, terganggu saya punya iman, akhirnya melakukan perbuatan yang bercanggah dengan jihad. Dengan alasan kalah dengan syahwatnya. Dan 1001 lagi alasan mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang Nabi melihat daripada segi hukum zahir, dan itulah seorang hakim bila menghukum hanya melihat dari segi zahirnya. Walaupun baginda Rasulullah tahu isi hati mereka, walaupun baginda Rasulullah tahu apa yang bersemadi dalam dirinya, namun karena beliau seorang nabi yang diperintahkan menghukum dari segi zahirnya, maka baginda Rasulullah menerima keuzuran hanya dari segi zahir. Adapun dalamannya diserahkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Farihal mukhallafun, orang munafik merasa gembira, merasa senang, merasa seronok. Pada apa seronoknya? Seronok ketika meninggalkan Rasulullah, seronok ketika tidak taat kepada Rasulullah, seronok dan gembira ketika melanggar apa yang diperintah oleh Rasulullah yang hakikatnya itu perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Seronok dalam bermaksiat, seronok dalam perkara yang batil. Seronok apa ini? Adakah keseronokan dalam hal yang maksiat dan perkara yang batil akan memberikan kemanisan dalam hidupnya? Wallahi, ianya adalah hakikat daripada kesengsaraan dan juga penderitaan hidup di dunia dan juga di akhirat bagi mereka yang melanggar akan perintah Allah dan Rasulnya, dan seronok dalam melanggar perintah Allah dan juga Rasulnya. Namun mereka, hati mereka tertutup sebagaimana kita dengar sebentar tadi, tidak lagi melihat yang hak dan tidak lagi melihat yang hak sebagai hak, dan tidak lagi melihat yang batil sebagai batil. Justru gembira dalam meninggalkan kebenaran dan gembira dalam melakukan perkara yang batil. Demikian golongan kaum munafikin yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Namun di situ ada segolongan orang yang hatinya itu ketika diseru segera untuk merespon, namun mereka berhadapan dengan masalah ketidakupayaan, mereka berhadapan dengan masalah kemiskinan. Mereka ada tubuh badan, mereka ada kekuatan, namun mereka tak punya duit untuk bawa makanan. Mereka tak punya perlengkapan persenjataan, mereka tidak punya kuda untuk dinaiki sebagai memudahkan perjalanan dalam berjihad. Maka mereka datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengatakan, ya Rasulullah, engkau seru kami untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, kami pun bersedia untuk berjihad, namun kami tidak memiliki apa-apa bekalan yang boleh kami bawa sebagai asbab, sebagai wasilah di dalam berjihad. Diperintahkan mengambil sebab, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah, persiapkanlah oleh kamu wahai orang-orang beriman ketika melawan kepada musuh kekuatan-kekuatan yang ada pada diri kamu, semampu kamu kekuatan yang ada. Mengambil sebab walaupun berkeyakinan itu kemenangan datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam langkah mengambil sebab ini mereka datang kepada Rasulullah, kami tak punya apa-apa wahai Rasulullah, bolehkah engkau bawa kami berjihad dengan engkau? Maksudnya engkau bantu kami, berikan bekal kepada kami, makanan ke, kuda ke, pedang ke, apa sajalah perlengkapan persenjataan untuk kami dapat ikut bersama dengan engkau. Namun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang pada ketika itu memang sangat sukar para sahabat untuk memperlengkapkan persenjataan jumlah yang sangat besar tentera bersama dengan Rasulullah, sehingga tidak cukup keuangan untuk memberikan bekalan persenjataan kepada kaum muslimin. Maka baginda Rasulullah mengatakan kepada mereka yang datang meminta agar supaya diberi bekal, kata baginda Rasulullah, tak ada apa yang boleh saya berikan kepada kamu
sebagai bekalan kamu berjihad bersama dengan aku. Kembali ke rumahnya dalam keadaan menangis, sedih karena tidak ikut bersama dengan Rasulullah dalam satu perjalanan. Ia bukan perjalanan melancong, ia bukan perjalanan untuk suka-suka, perjalanan untuk menyerahkan nyawa kepada Allah, perjalanan untuk menyerahkan yang amat berharga dan bernilai bagi setiap manusia adalah nyawanya. Menangis ketika dia tidak ikut bersama dengan Rasulullah, yang kalau ikut maka resiko yang akan dihadapi olehnya adalah gugur syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Di situ mereka menangis, direkod oleh Allah Subhanahu wa taala. Perbuatan mereka sedih menangis bukan karena kehilangan harta benda, sedih menangis karena terlepas peluang untuk ikut bersama dengan Rasulullah, sedih menangis karena terlepas peluang berjihad bersama dengan Rasulullah, sedih dan menangis karena terlepas peluang untuk merespon seruan yang datang daripada Allah melalui Rasulnya dalam berjihad. Dikekalkan oleh Allah ayatnya tentang kisah-kisah mereka ini untuk kita mengambil ibrah bahwasanya kesedihan dan kegembiraan itu akan dinilai motifnya. Kegembiraan dan kesedihan itu akan dilihat latar belakangnya, dengan atas dasar apa dia gembira, atas dasar apa dia sedih. Yang satu gembira karena melakukan perkara yang batil, yang satu sedih karena terlepas peluang melakukan perkara yang hak. Gembira kepada perkara yang batil, yang ini sedih karena terlepas peluang untuk melakukan perkara yang benar, yaitu jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Gembiranya ini diceritakan oleh Allah dan sedihnya ini diceritakan oleh Allah untuk kita menimbang dalam hal apa kita gembira, dalam hal apa kita bersedih. Demikian keadaan yang ada kepada kaum muslimin pada peperangan Tabuk ketika diseru oleh baginda Rasulullah kepada kaum muslimin untuk bergabung. Dalam peperangan tersebut, golongan yang tidak dapat ikut bersama dengan Rasulullah tadi, ada seorang bernama Alabah bin Zaid atau Ulbah bin Zaid, mengatakan dalam keadaan menangis kembali ke rumahnya. Di waktu malam dia bangun malam dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya, ya Allah, Engkau perintahkan aku untuk berjihad, dan Engkau galakkan hamba-hambamu ini untuk berjihad di jalanmu. Namun dengan keterbatasan yang ada pada diriku, aku tidak dapat memiliki bekalan yang boleh aku jadikan ini sebagai bekal aku berjihad di jalanmu. Dan tak ada siapa yang boleh memberikan sedekah kepada aku untuk berjihad di jalanmu. Ya Allah, dengan ketidakupayaan aku keluar untuk berjihad, aku ingin bersedekah bukan dengan duit. Aku bersedekah dengan kehormatan aku dan apa yang ada pada diriku yang terkait dengan orang lain. Yang mengumpat aku maafkan. Yang pernah mengambil duit aku maafkan. Semua orang yang bersalah kepada aku bersedekah dengan kehormatanku, aku maafkan mereka semua. Kata Alabah ibn Zaid. Keesokan harinya duduk bersama dengan Rasulullah, tentera masih belum lagi berangkat. Kata baginda Rasulullah, semalam orang yang bersedekah itu siapa? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaum muslimin bingung. Bersedekah apa semalam? Katanya, ainal mutasaddiq al-barihah. Mana orang semalam itu bersedekah? Kaum muslimin tertanya-tanya siapa yang dimaksudkan orang bersedekah tadi malam. 3 kali ditanya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sedekah apa dimaksudkan? Diberitahukan apa yang dikatakan oleh Alabah bin Zaid. Maka Alabah bin Zaid angkat tangan, ana ya Rasulullah. Gal kata baginda Rasulullah, sedekah kamu sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. La fulus, wala duit, wala apa dikedepankan. Kesungguhannya dalam berdoa kepada Allah didengar. Yang maha mendengar isi hati manusia, yang dikemas suara isi hati itu dengan kesungguhan dan kejujuran, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Innamal a'malu
berniat, setiap amal akan dinilai dengan niatnya, hatta amalnya tidak ada, bila sungguh-sungguh dalam berniat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian ibrah yang kita perlu ambil daripada bulan Rajab, daripada peristiwa peperangan Tabuk yang terjadi di bulan Rajab, bagaimana kita berinteraksi dengan hati kita dalam munajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam sedihnya kita, dalam gembiranya kita, di dalam doa dan juga dalam doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara mereka ada yang menyumbang semampu mereka untuk dijadikan sebagai bekal dalam berjihad, sehingga datang Sayyidina Uthman ibn Affan dengan sekian banyak harta yang diserahkan kepada Rasulullah. Ini harta aku wahai Rasulullah, gunakan sesuai dengan kehendakmu untuk berjihad. Yang dikenali pada waktu itu peperangan namanya peperangan Jaisul Usrah, yakni mempersiapkan tentera dalam keadaan kesukaran yang luar biasa. Pada ketika itu Sayyidina Uthman bin Affan mengorbankan hartanya. Bukankah jihad itu juga dengan harta juga? Bukankah Nabi bersabda, perangilah, berjihadlah kamu kepada orang-orang kafir, yakni yang memerangi kepada kamu dengan lisan kamu dan juga dengan harta kamu. Harta bahagian daripada jihad, lisan adalah bahagian daripada jihad, tenaga dan kemahiran mengangkat senjata juga bahagian daripada jihad. Macam-macamnya jihad yang ada di dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Uthman yang mengedepankan hartanya disedekahkan di jalan Allah. Baginda Rasulullah bersabda, ma darra Uthman ma fa'al. Selepas ini Uthman nak buat apa, buatlah, Allah sudah ampunkan semua dosanya. Kalau berbuat dosa Sayyidina Uthman bin Affan, dosanya hatta belum dibuat sudah diampunkan dulu oleh Allah Subhanahu wa taala, karena pengorbanannya untuk mempersiapkan tentera dalam merespon seruan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ditugaskan oleh Nabi di Madinah supaya menjaga kota Madinah Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu, dijadikan pengganti Rasulullah di kota Madinah. Datang provokator, datang orang-orang yang sakit hati, datang golongan orang-orang yang suka menimbulkan isu dan juga supaya menimbulkan kekacauan di tengah-tengah masyarakat. Berkata kepada Sayyidina Ali, ya Ali, kamu tahu tidak kenapa kamu ditinggalkan oleh Rasulullah yang disuruh jaga engkau di belakang, jaga perempuan, jaga anak-anak kota Madinah? Tahukah kamu kenapa? Tidak lain dan tidak bukan adalah karena kamu tidak diperlukan oleh Rasulullah. Cucuk, namam, mengadu domba. Perbuatan siapa dia? Perbuatan orang yang gembira ketika tidak ikut bersama dengan Rasulullah dengan jihad. Perbuatan orang yang seronok ketika melakukan perkara-perkara yang batil, suka cucuk. Sehingga orang-orang yang punya perangai suka cucuk orang lain untuk supaya terkilan, tergores perasaannya, khawatir dia akan jumpa dengan golongan seperti ini nanti di akhirat. La yadkhul jannata qattad aw namam. Tak akan masuk syurga orang yang dia suka mengadu domba satu dengan yang lain. Wa hakadha baginda Sayyidina Ali bin Abi Talib ketika dicocok seperti itu, dia pun pada akhirnya masuk ke rumahnya pakai baju besi dan ikut bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah, Ali, bukankah aku perintahkan kau jaga kota Madinah? Menunduk Sayyidina Ali, malu. Kata Sayyidina Ali mengatakan, ya Rasulullah, mereka mengatakan begini dan begitu. Kata baginda Rasulullah, kadzabu, mereka dusta. Tidakkah kamu reda? Ama tarda an takuna minni bimanzilat Harun min Musa? Wahai Ali, tidakkah kamu suka dan reda kedudukan kamu dengan aku umpama kedudukan Nabi Harun di sisi Nabi Musa? Ketika Nabi Musa berjumpa dengan Allah, siapa menggantikan Nabi Harun, menggantikan Nabi Musa? Nabi Harun. Bukankah pengganti itu menempati siapa yang digantikan? Apa kemuliaan yang lebih lagi daripada kemuliaan orang yang menggantikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah jangan mudah terperdaya dengan netizen. Ini kaum munafikin cocok, kamu tak guna, kamu tak diperlukan, kamu tak ada manfaat, kamu komen sekian ramai. Sayyidina Ali waktu itu mungkin terpengaruh dengan kata-katanya, namun yang mengatakan perbuatan mereka itu yang ramai tadi itu adalah salah adalah Rasulullah SAW. Setiap kita berhadapan dengan apapun yang viral, timbang dulu dengan neraca baginda Rasulullah. Tengok nasihat Nabi apa,
timbang dengan apa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, supaya kita tidak termasuk daripada golongan orang yang hanyut dengan apa dikehendaki oleh orang lain atau oleh subscribers dan lain sebagainya. Wahakadha, kita perlu mengambil ibrah daripada peperangan Tabuk yang terjadi di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ketika itu baginda Rasulullah sedang tidur di waktu malam, lalu dikejutkan oleh Jibril alaihissalam. Katanya, ya Rasulullah, bangunlah kamu untuk salat gaib. Ada seorang sahabat Nabi di Madinah namanya Muawiyah bin Muawiyah, bukan Muawiyah bin Abu Sufyan, Muawiyah bin Muawiyah Al-Laythi, meninggal dunia di Madinah. Jibril datang, dikejutkan Rasulullah untuk salat jenazah. Bangkit Rasulullah untuk salat jenazah dengan beberapa orang. Ada dua saf di belakang Rasulullah SAW. Saf yang pertama malaikat, saf yang kedua malaikat. Di sebalik malaikat itu ada 70.000 malaikat di setiap safnya, untuk salat gaib jenazah kepada seorang namanya Muawiyah bin Muawiyah Al-Laythi. Apa amalannya itu Muawiyah itu? Malaikat datang, wa sayyidil malaikah, penghulu para malaikat pun datang kejutkan Rasulullah untuk salat gaib. Tidak perlu tunggu kan nanti balik ke Madinah nanti. Nah, masa itu juga dikejutkan Rasulullah SAW. Muawiyah bin Muawiyah Al-Laythi seorang ahli zikir. Tidaklah dia berdiri kecuali zikir, tidaklah dia duduk kecuali berzikir, tidaklah ia berbaring kecuali berzikir, tidaklah dia bergerak berjalan kecuali berzikir. Dalam setiap keadaan berzikir. Dan di antara zikir yang biasa diamalkan olehnya adalah surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, daiman, kerap diulangi. Dan itu adalah ayat yang paling agung di dalam menceritakan tentang kehebatan dan ketunggalan serta keesaannya Allah Subhanahu wa taala. Maka ayat yang menceritakan tentang tunggal sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa yang disukai oleh Muawiyah bin Muawiyah tadi menyebabkan Allah Subhanahu wa taala hantarkan malaikat dengan sekian ramai untuk salat kepada seorang yang biasa nampak secara zahirnya, namun menjadi perayaan pada saat kewafatannya dengan malaikat juga melakukan salat jenazah untuk siful atau untuk Muawiyah bin Muawiyah Al-Laythi. Ibrah yang perlu kita ambil di sini, biasakan kita berzikir kepada Allah. Mungkin saja amalan itu menjadi sebab Anda juga akan didatangi oleh malaikat bila meninggal dunia untuk salat bermakmumkan pada jenazah, yang setiap kita pasti akan berjumpa dengan ajal tersebut. Hanya kita tidak tahu siapa yang akan salatkan jenazah untuk kita. Ibrah yang perlu kita ambil daripada peristiwa peperangan Tabuk yang berlaku di bulan Rajab adalah apa yang diceritakan oleh Sayyidina Abdullah ibn Abbas, daripada Sayyidina Abdullah bin Umar, dan daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhum jami'an. Katanya, kami dalam perjalanan begitu panas dan begitu sukar, dan kami sangat kehausan sehingga leher kami hampir putus karena haus. Ungkapan haus yang terlalu haus, sehingga salah seorang daripada kami terpaksa menyembelih ontanya dan mengambil simpanan air yang ada dalam onta semata-mata untuk menghilangkan haus dan dahaga. Namun kalau semua onta yang dibawa disembelih untuk diambil airnya, macam mana mereka akan melangsungkan perjalanan yang panjang dan jauh kalau hanya berjalan kaki? Mereka perlu kepada onta. Maka Sayyidina Abu Bakar datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, innallaha awwadaka bid-du'a. Wahai Rasulullah, Allah ini membiasakan engkau untuk berdoa dan dikabulkan. Doalah kepada Allah supaya dimudahkan urusan kita ini, masalah haus ini boleh dapat air. Kata baginda Rasulullah, awa tuhibbu dzalika ya Abu Bakar, engkau suka aku berbuat seperti itu kah? Ibrah yang perlu kita ambil di sini adalah sabar dalam susah. Apa kurangnya Nabi tak perlu diingatkan oleh Sayyidina Abu Bakar, angkat tangan saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau makanan al-manna wassalwa turun di zaman Nabi Musa kepada Bani Israel, diturunkan oleh Allah, tak boleh turun yang lebih hebat untuk Rasulullah SAW.
Kalau makanan maidatan minas sama, makanan daripada langit turun untuk Nabi Isa dihidangkan oleh untuk Bani Israel, tapi dalam surat Al-Maidah turun kepada Bani Israel, tak boleh ke turun untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mana yang lebih hebat dalam berdoa daripada seluruh para anbiya, lebih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Namun beliau adalah hamba yang menyikapi segala apa yang dilalui olehnya dengan redha, dan tidaklah meminta kepada Allah melainkan yang diminta tidak bertentangan dengan ubudiyahnya beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetap hatta dalam doa pun nak tunjuk kalau beliau adalah hamba, bukan karena perlu sesuatu. Karena apa yang kita perlukan dari Allah, Allah sudah tahu sebelum kita minta. Maka dalam hal ini ketika diingatkan oleh Sayyidina Abu Bakar, kata baginda Rasulullah, "Awa tuhibbu dzalik?" Engkau mau aku berbuat seperti itu ke? Katanya, "Na'am ya Rasulullah." Berarti memenuhi permintaan Sayyidina Abu Bakar. Adapun beliau redha, maka angkat tangan. Tidaklah tangan itu turun daripada diangkat oleh beliau, melainkan awan ini sudah berhimpun di atas dan hujan. Dengan begitu lebatnya hujan sehingga para sahabat mengambil air untuk berdiri mereka sendiri, basahi diri mereka sendiri, simpan dalam kantong-kantong yang mereka perlukan untuk isi air. Itu hujan turun tidak lepas daripada batasan askar yang ada bersama dengan Rasulullah. Di luar sana tak ada hujan, hanya kawasan itu saja. Ibrah yang perlu kita ambil di sini adalah bagaimana kita berhadapan dengan situasi yang sukar. Tempat untuk kita bergantung adalah Allah Subhanahu wa taala. Jangan bergantung kepada selainnya. Jadikan yang lainnya asbab. Tempat kita ketergantungan adalah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian ibrah yang kita perlu ambil daripada bulan Rajab dengan peperangan Tabuk yang terjadi pada waktu itu. Yang terakhir adalah baginda Rasulullah di waktu malam yang sedang berjalan dengan keletihan sehingga menaiki ontanya, tubuh badan Rasulullah terhantuk ke bawah, yakni ke onta itu, sehingga kadang-kadang nak jatuh ke kanan, ditangkap oleh Abu Qatadah, dibalikkan semula. Kadang-kadang yang jatuh ke kiri, maka ditangkap sekali lagi oleh Abu Qatadah supaya tak jatuh. Kadang-kadang ke hadapan sampailah hampir jatuh. Gambaran letih yang luar biasa. Tidur pun di atas kendaraannya. Kalau kita tidur di atas kapal terbang itu first class, kita boleh tidur mungkin mendengkur. Kalaupun ekonomi kelas oke juga, tak ada yang getaran-getaran macam siapa boleh tidur di atas onta. Kalau bukan oleh karena terlalu letihnya perjalanan itu, sehingga tidur pun dalam goyang seperti itu pun juga beliau tertidur karena letih yang luar biasa, sehingga hampir jatuh baginda Rasulullah, ditahan oleh Abu Qatadah sampai beliau bangun daripada tidurnya. Siapa? Kata baginda Rasulullah. Kata Abu Qatadah, ya Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, semoga Allah menjaga engkau seperti engkau menjaga nabinya. Didoakan demikian oleh baginda Rasulullah. Itu Abu Qatadah selama hidup dalam keadaan dijaga oleh Allah. Bukan dia je, keturunannya pun dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga tak ada perkara buruk menimpa kepada Abu Qatadah dan juga kepada keturunannya karena menjaga Rasulullah. Ibrah yang perlu kita ambil, jaga syariatnya, jaga adabnya, jaga sunnahnya, jaga tunjuk ajarnya. Bukankah itu menjaga juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa yang boleh kita jaga untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman yang kita sekian lama jauh daripada zamannya Rasulullah, kalau bukan menjaga syariatnya dan juga menjaga agamanya? Terakhir daripada peristiwa yang ibrah kita perlu ambil adalah di waktu malam itu baginda Rasulullah dilihat daripada kanan ketika kaum muslimin sedang tidur, maka sahabat waktu itu tidak nampak Rasulullah berada di mana. Yani Nabi bangkit di waktu malam dan berada di hujung askar, yani terus sedang rehat semua. Salah seorang sahabat Nabi tengok Nabi sebelah tidak ada, maka risaulah mereka. Didapati berada di belakang saf baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena ada api yang menyala. Maka didatangi oleh Abdullah bin Mas'ud.
ketika itu. Didapati Sayyidina Rasulullah bersama dengan Sayyidina Abu Bakar, bersama dengan Sayyidina Umar sedang menggali kubur. Kata Abdullah bin Mas'ud, manil mayyit? Siapakah orang yang meninggal dunia? Katanya, Dzul Bijadain. Abdullah Dzul Bijadain. Abdullah Dzul Bijadain seorang anak muda, beriman kepada Rasulullah di usia 16 tahun. Beliau awalnya seorang yang berjaya dalam berbisnis. Namun karena beliau beriman, ahli keluarganya merampas semua bisnis. Bukan hanya bisnisnya dirampas, rumahnya, segala kekayaan yang ada, bahkan pakaian yang sedang dipakai oleh Abdullah Dzul Bijadain pun diminta dirampas oleh keluarganya. Sehingga beliau hanya mendapatkan kain seperti kain goni untuk orang letakkan beras itu. Dipotong jadi dua, satu diikat sebagai kain pelekat untuk menutup auratnya, yang satu untuk menutup bahunya. Datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mengisytiharkan Islamnya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Katanya, siapa nama kamu? Diberitahukan awalnya adalah nama yang ada nisbah kepada berhala. Diubah namanya oleh baginda Rasulullah. Diberi gelaran Anta Dzul Bijadain. Al-Bijadain, kain yang lusuh, kain yang tak layak untuk dipakai untuk sebagai kain, untuk sebagai kain pakaian untuk dipakai. Tapi karena tak ada selain itu sahaja. Kata baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ketika Dzul Bijadain meninggal dunia pada saat bersama dengan Rasulullah dalam peperangan Tabuk itu, maka Nabi sendiri yang turun untuk menggali bersama dengan Sayyidina Abu Bakar, dengan Sayyidina Umar. Sampailah cukup galian itu, Nabi sendiri yang turun. Katanya, berikan kepada aku jasadnya. Maka diserahkan oleh Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, diterima oleh tangannya yang mulia, diletakkan di atas kubur, di dalam kubur. Maka beliau mengangkat tangan, ya Allah, Allahumma inni amsaitu anhu rad fardha anhu. Wahai Allah, hari ini, petang ini, malam ini aku redha kepada dia, maka redhailah dia juga wahai Allah. Kata baginda Rasulullah, kata Abdullah bin Mas'ud, andailah saya yang jadi Dzul Bijadain karena doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ibrah yang perlu kita ambil di sini adalah jangan risau karena hidup susah, tapi risaulah bila terlepas peluang untuk melakukan kebaikan. Dzul Bijadain kehilangan segala kekayaan, tapi tidak hilang iman, tidak hilang Islam, tidak hilang prinsip dalam berpegang kepada agama. Hadirin hadirat, mari kita hayati bulan Rajab ini dengan peristiwa peperangan Tabuk yang terjadi di bulan tersebut, dengan ibrah yang dijelaskan sebentar tadi, agar supaya kita keluar daripada majlis ini bersama dengan bulan Rajab yang masih ada berbaki, dengan penghayatan-penghayatan daripada peristiwa tersebut, sehingga kita termasuk yang mengimarahkan bulan Rajab dengan mengambil ibrah. Mudah-mudahan majlis kita diberkati oleh Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami datang ke tempat ini hanya mencari pandangan dan redha daripada Engkau. Ini rumah-rumahmu, Engkau yang menjadi tuan rumah. Segala apa yang kami minta kecil berbandingkan dengan apa kekayaan yang ada pada Engkau. Ya Rabbal Alamin, janganlah seorang pun daripada kami dan juga yang menyaksikan melalui live streaming daripada apa permintaan yang kami minta, melainkan Engkau kabulkan dan Engkau beri lebih daripada apa yang kami minta. Berikan kepada kami yang terbaik untuk Engkau, yang membawa kebahagiaan dan keselesaan kepada kami di dunia dan juga di akhirat ya arhamar rahimin. Berkatilah kehidupan kami, umur kami. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang merespon seruan yang datang daripada Engkau dan juga daripada Rasul yang Engkau utus kepada kami, dan kami menjadi sebaik-baik umat disebabkan oleh karena beliau. Jadikan kami sebaik-baik umat yang meneladani kehidupannya, menghidupkan sunnahnya, taat kepadanya, cinta kepadanya, rindu kepadanya, menghayati sirahnya, bersatu dengannya melalui sunnah dan ajaran diajarkan oleh beliau, sehingga setiap hari kita tidak pernah untuk berpisah daripada menghidupkan diri dengan sunnah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga terkait hubungan kami dengan beliau ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan majlis kita dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bersurainya kita daripada tempat ini dalam keadaan dosa kita diampunkan oleh Allah, segala permintaan kita dikabulkan oleh Allah.
dan diberkati umur kita untuk sampai kepada bulan Ramadan ya Arhamar Rahimin. Para asatidah yang hadir diberkati kesehatannya, umurnya, ilmunya. Para habaib dan para syiban yang hadir, mudah-mudahan Allah SWT berkati mereka semua sehingga diberikan barakah kepada kita semua dengan kehadiran mereka ya Arhamar Rahimin. Orang-orang yang pernah mendahului majlis kita di tempat ini yang sudah meninggal dunia dan kembali ke rahmat Allah, mudah-mudahan diangkat darjat mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pahala yang diberikan oleh Allah pada kita hari ini diberikan juga kepada mereka yang istiqamah menghadiri majlis namun sudah kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim. Salli rabbi wa sallim ala khairi